Hrơi anai, hrơi sa, tŏ tui hrơi Khua tal 12 amăng thun đăo A. Hră hiăp hrơi anai, hră hiăp Matthêô, črăn 7, glông 1 truh pơ 5. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Anăm pơmĭn sat kơ hlơi ôh, đah mơ̆ huăi hmâo tơlơi pơmĭn sat kơ gih lơi. Kơyuadah hiư̆m gih pơmĭn sat kơ arăng, amra hmâo tơlơi pơmĭn sat kơ gih tui anŭn mơ̆n. Đơ mŭk gih pơkă brơi kơ arăng, amra pơkă brơi kơ ƀing gih đơ anŭn mơ̆n. Yua hơget ih lăng ƀruih amăng mơta adơi ayŏng ih, ƀiă dah ƀu ƀuh ôh tơmeh amăng mơta ih? Ƀôdah hiư̆m gih dưi laĭ kơ adơi ayŏng: Lui kâo tuĕk mă ƀruih mơ̆ng mơta ih, samơ̆ anai hmâo tơmeh amăng mơta ih? Ơ mơnuih ngă mă, mă hĭ hlâo tơmeh mơ̆ng mơta ih, hơnŭn ih thâo ƀuh rơđah đah mơ̆ mă hĭ ƀruih mơ̆ng mơta adơi ayŏng ih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng hrơi anai, ta hmư̆ laih hră hiăp ơi Matthêô ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Sĭt amăng hrơi anai, ơi Matthêô ñu laĭ brơi laih kơ ƀing ta: Anăm pơmĭn sat kơ hlơi ôh, đah mơ̆ huăi pơmĭn sat kơ gih lơi. Kơyuadah gih pơmĭn sat kơ arăng, amra hmâo tơlơi pơmĭn sat kơ gih tui anŭn mơ̆n. Yua kơ dah ƀing ta pran jua ta, ta pơmĭn sat amăng tơlơi sat răm kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Yua anŭn yơh, Yêsu Khua ñu laĭ kơ ƀing ta tui anŭn, kiăng kơ ƀing ta thâo anăm pơmĭn sat ôh kơ pô hlơi drơi pă, kiăng ƀing ta thâo pơtô, lơ̆m ñu hmâo tơlơi soh, ta thâo pơtô, pơkra tơlơi sat anŭn đah mơ̆ tơpă hiam ƀơi anăp Khua Yang Adai. Laih anŭn dơ̆ng kiăng ƀing ta thâo lăng glaĭ ta pô mơ̆n. Amăng pran jua ta, ñu laĭ kiăng kơ ƀing ta thâo, ñu mă hĭ, kiăng kơ ƀing ta laĭ mă hĭ tơmeh mơ̆ng mơta ta. Yua kơ dah ƀruih mơ̆ng mơta ană arăng, đơ sĭt đĭt ta, sĭt ană mă mơ̆ng ană mơta arăng. Či laĭ lah ta ƀuh tơlơi soh arăng. Ta ƀuh laih tơlơi soh arăng, mơ̆ ta pơtô kơ ñu, ta laĭ kơ ñu, samơ̆ ta ngă bĕ ta pô, ta lăng glaĭ ta pô dơ̆ng, ta pơkra glaĭ tơlơi soh sat ta pô mơ̆ kah hlâo kơ ta či laĭ kơ arăng. Ta hơdip hiam mơ̆, hơdip tơpă mơ̆, hơdip djơ̆ mơ̆, gơ̆p găl mơ̆ ƀơi anăp Khua Yang Adai. Đah mơ̆ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta ñu lăng tui hăng ƀing ta. Ñu lăng tui ta hơdip hiam, hơdip djơ̆, hơdip tơpă anŭn kah. Gru hiam tơpă anŭn či laĭ bia jơlan amăng tơlơi pơngač, tơlơi hiam, anŭn kah adơi amai ta thâo đuaĭ tui hăng gru hiam tơpă anŭn. Anŭn yơh ƀing, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, kiăng ƀing ta abih bang ƀing ta, ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, ta ngă bĕ tui tơlơi Khua Yang Adai pơtăn. Kiăng ƀing ta thâo đaŏ gưt mơ̆n kơ Khua Yang Adai, anăm lăng ôh sat kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, anăm lăng kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng ta hrup anai hrup adih, samơ̆ ƀing ta lăng glaĭ ta pô, hăng hơdip kiă tui hăng Khua Yang Adai pơtăn, kiăng hiư̆m pă kiăng thâo djơ̆ tui mơ̆ng anai pơ anăp tơdơi. Anŭn bơni kơ Khua Yang Adai mơ̆n, bơni kơ abih bang ƀing ta, ta ngă tui hăng gru hiam tơpă, đah ta iâu laĭ hăng amĭ Maria, iâu laĭ hăng ơi mơyang Yôsep, hăng rơkâo kơkuh mơ̆ng Khua Yang Adai pap brơi tơlơi soh sat ƀing ta. Hăng kâo bơni pơư pơang kơ Khua Yang Adai.